Dédicace à mon père. C'est à toi que je veux offrir mes premiers vers. Père, j'en ai cueilli les strophes un peu rudes, là-haut, dans ton rouéard aux âpres solitudes, parmi les bois touffus et les genêts amers. Tu ne les liras point, je le sais, mon père, car tu ne sais pas lire, hélas. Et toi qui fis tant d'efforts pour donner des maîtres à ton fils, on ne te mit jamais à l'école primaire. Car, petit-fils d'un cerf et fils d'un artisan, dès que ton pauvre bras fut tout juste assez ferme pour pousser sur ses gonds le portail d'une ferme, tu tombas dans les mains d'un âpre paysan qui, t'ayant confié 100 brebis et 20 chèvres, du matin jusqu'au soir et tous les jours de l'an, t'envoya promener ce long troupeau bêlant par les ajoncs fleuris où sont tapis les lièvres. Car ta plume, ce fut un grand fouet dont ta main cinglait les boucs barbus et les chèvres espiègles qui tondaient lestement les orges et les seigles où les béliers jaloux se heurtant au chemin. Et tes maîtres, un vieux pâtre apocalyptique qui pour chasser les loups t'enseignait des secrets, ou bien le merle noir, vieux rêveur des forêts, qui célèbre encore pan sur sa flûte rustique. Tu chantais, tu sifflais pourtant, pauvre petit. Tu prenais au lacet des perdreaux et des grives, et le soir, au souper, tes blanches incisives mordaient dans le pain noir d'un joyeux appétit. C'est qu'une bonne fée, à travers les bruyères, t'apportant en cadeau quelques rêves vermeils, venait te visiter souvent dans ton sommeil et mettait du sourire au coin de tes paupières. À 16 ans, tu montas au grade de garçon, de ferme, et conduisis un superbe attelage de ces grands bœufs d'Aubrac dont le fauve pelage a la couleur du chaume au temps de la moisson. Alors, quoique ton front fût moins haut que leurs cornes, tu les accoutumas au joug, à l'aiguillon, et ton poignet nerveux poussa dans le sillon le vieillard air en bois par la plaine sans borne. Pourtant tes regards cherchaient avec regret tes moutons, me tenant aux mains d'un autre pâtre. Et tout là-bas, au bout de la lande bleuâtre, sombre sur fond d'azur, la paisible forêt. Car le bois t'attirait déjà comme il m'enchante, non point pour y rêver au murmure du vent, ni pour entendre, ainsi que je le fais souvent, la source qui sanglote et la griffe qui chante. Mais pour y travailler comme un dur pionnier, pour y couper des troncs, pour y tailler des planches, pour y faire voler sous ta hache les branches qui passent de l'azur au four du charbonnier. Aussi, lorsque, à 20 ans, sous la toise fatale, tu passas sans heurter, quoique tremblant d'effroi, et qu'on t'eût dit, trop court pour un soldat du roi, le soldat doit t'offrir plus de prise à la balle. Tu regagnais joyeux ton village et tes bois, et près du vieil étang dont ton aïeul peut-être avait battu les eaux pour endormir son maître, en forçant les crapauds à modérer leur voix. Tu rebâtis à neuf une antique scierie, tu remis une roue au moulin féodal,
Étage d'acier, champêtre durandal, sur les troncs retentit encore avec furie. Tu chantas, et l'amour accourut à ta voix. Une fille des champs, aussi douce que sage, descendit au vallon, et, contre tout usage, la loi des blêmes le pic des bois. Mais depuis ces beaux jours, hélas, que de jours sombres, que de chagrins cuisants, que de labeurs romains, que de manches de hache usées entre tes mains, que de soupirs éteints par le bois dans ses ombres, que de nuits sans sommeil lorsque les grandes eaux s'engouffraient au ravin pendant les mois d'automne. Elles nous endormaient à leur voix monotone. Et tu tremblais pour ton moulin et nos berceaux. Que de chocs meurtriers, que d'horribles blessures, dans cette lutte avec la matière, où souvent le bois se révoltait comme un être vivant et rendait à ton corps morsure pour morsure. Un vieux chêne noueux et dur comme le fer repoussait tout à coup, en grinçant, ta cognée, qui dans ton pied faisait une large saignée et mêlait au copeau des morceaux de ta chair. La scie aux dents d'acier, la meule aux dents de pierre, déchirait tour à tour ton corps endolori, sans jamais à ta lèvre arracher un seul cri, sans jamais d'une larme amollir ta paupière. Ouais, 20 fois je t'ai vu, stoïque travailleur, de quelques grands combats corps à corps contre un arbre, revenir, front par l'effroi comme le marbre, vaincu, saignant, mais fier et narguant la douleur. Un jour même, chacun pleurait près de ta couche, et nous, tes chers petits, t'appelions, anxieux. Tu nous fis tout à coup quelques contes joyeux, et le rire soudain revint sur chaque bouche. Car tu naquis conteur, comme nos bons aïeux, et nul ne t'égalait pour la verve caustique, et l'entrain, et le sel, non pas le selatique, mais le vieux sel gaulois, qui peut-être vaut mieux. Aussi, lorsque Noël ramenait les veillées, si, tout en arrosant de vin bleu nos marrons, tu faisais un récit émaillé de jurons, les rires éclatants s'élevaient par volées. C'est que, comme un ressort que nul choc n'a brisé, la nature avait mis en toi sa gaieté franche, et tu te redressais toujours, comme la branche se redresse au soleil quand l'orage a passé. L'âge même, sous qui le fort tremble et ploie, a beau blanchir ta tête et te courber les reins, il ne peut arracher tout à fait tes refrains. Et s'il te prend la force, il te laisse la joie. Et tu vois arriver, sans regret et sans peur, comme un bon ouvrier ayant fini sa tâche, la mort qui de tes mains fera tomber l'âge, et de son grand sommeil te paiera ton labeur.
bien. Avant le jour, lointain encore, j'espère, où, jetant la cognée et te croisant les bras, les yeux clos à jamais, tu te reposeras. Sous l'herbe haute et de rue où repose ton père. J'ai voulu de mes vers réunir les meilleurs, ceux qui gardent l'odeur de tes bruyères roses, de tes genêts dorés, de tes houes moroses, et t'offrir ce bouquet de rimes et de fleurs. Puis, un soir, je viendrai peut-être, à la veille, te lire ce recueil. Et si mes vers sont bons, tu songeras, les yeux fixés sur les charbons, à ta fière jeunesse en mon livre effeuillé. Voici ton frais vallon, là, tes coteaux herbeux, là, ton ruisseau bavard peuplé de libellules, tes ruches où le miel déborde des cellules, tes prés où gravement ruminent les grands bœufs. La basse-cour avec ses coqs aux rouges crêtes, et son doux chien de garde au soleil endormi. Puis, tout au loin, le bois profond, ton vieil ami, Ropérac, dont toi seul sais les chansons secrètes. Ropérac, où les loups grammellent dans leur fort, pendant que les oiseaux chantent dans les feuillages, et que les écureuils entassent leur pillage de faines et de glands au creux des arbres morts. Ropérac, qui te vit à 10 ans petit pâtre, et te voit aujourd'hui, vieux bûcheron cassé, regarder longuement, contre un et deux adossés, les arbres que tu n'as pas eu le temps d'abattre. Puis, ton petit moulin, qui parmi les prés verts, travaille en bavardant, et doucement marie, sa voix au grincement strident de la scierie, et dont le chant m'a pris à cadencer les vers. Et si je vois alors cette larme captive, que jamais la douleur n'a pu faire couler, au bord de tes cils gris apparaître, trembler, glisser entre tes doigts et s'y perdre furtive, je dirais que mes vers sont clairs, simples et francs, que ma muse au besoin sait être familière, puisque, pareil à la servante de Molière, toi qui n'étudias jamais, tu me comprends. Je dirais que c'est là mon destin et ma tâche, de chanter la forêt qui nous a tous nourris, et de me souvenir, chaque fois que j'écris, que ma plume rustique est fille de tâche.